berobat nih teman-teman. Kayak umum. Ya, yuk. Nih kita ke loket dulu. Hah? Iya. Ya belum, nanti kita ke itu dulu, ke loket. Nah, ini batu. Kamu tunggu sini ya, nanti aku ke loket dulu ya. Nah, ini Kak Ira itu nggak pakai BPJS, jadi dia bayar 20.000 ya layanan ISPA teman-teman. Dan tadi batuk-batuk terus di sini juga ya. Jadi kita udah berobat nih teman-teman, udah di dalam, udah dipanggil namanya, lagi nungguin obatnya. Jadi mau diobservasi dulu 2 hari katanya, dikasih obat racikan. Nih guys, mau minum obat nih guys. Nih. Batuk terus. Robek dulu ya. Manis gak? Minum dulu. Gimana? Manis atau asam? Rasanya? Hah? Asam. Tuh, tepuk tangan tuh. Tepuk tangan.